Sihlanganele baba-ke Umlisa lapha headman lingatsho babuthi lingubani? Hayi mina ngiwu-headman Matenga ngaphansi kwenduna ubaba uBhango. Singaphi lapha? Lapha isikhona manje kusesigabeni saseMambale. So silapha eMambale indawo ekhanya iwomile kakhulu, idinga amanzi. Amanzi siyadinga kakhulu ngamanzi edamu, ngoba leli damu siyakwazi ukuthi lilusizo kusigaba sakhona lapha eMambale, sihlanganisa labomakhelwane abaphetsheya kaSimukhwe, umfula, then leMkholokwe kanye leKhalanyoni. Liqakathekile ngoba leli damu selikhona kuyabonisa ukuthi izifuyo zethu, njengoba ngitshilo ekuqaleni ukuthi le indawo iwomile kakhulu, siza kuthola amanzi izikhathi zonke. Sibuye futhi singakhangela siyananzelela ukuthi sikhona lapha emakhaya siyayifuna imigwaqo emihle ezayenelisa ukuthi wonke umuntu olapha esigabeni sikababa uBhango kube lemigwaqo emihle ezenelisa ukuthi abantu ma befuna ukuya ezibhedlela, ikakhulu isibhedlela sethu thina yiBrunapec, yiso isibhedlela esikhulu esiduze la le indawo. So kuyasincedisa kakhulu lokho. Sinanzelela futhi sikhona lapho emgwaqweni, siyabona ukuthi lapho esihleli khona lapha emakhaya idlelo liyinto enhle okunye okumangalisayo, ngoba sivele thina sihleli duze loChache, umfula oyiwona ohlukanisa iBotswana kanye leZimbabwe. So sizathola ukuthi khona lapho endaweni le eyiyo engikhulumayo iyaba isidinga ukuthi thina singabahlali sinje sithola ukuthi sitholile izinto ezisichasayo ukuze wonke umuntu okhona lapha athole ukuhlala kahle. Lapho thini kubantwana abaphuma kulindawo bacela ukuthi benzeni njengoba sithi kwakhiwa idamu, kwakhiwa imigwaqo, ngokulezi nsuku abantu bazenzile, bazilungisile lanomelele uhulumende. Hayi lokho kuliqiniso. So bengicela mina ukuthi lapha esigabeni sakithi, njengalokhu siyakwazi ukuthi yonke indawo iyakhiwa ngabanikazi, akekho umuntu ongabuye ezokwakhela umuntu umuzi lapha ahlala khona. Thina njengabahlali into yokuqala sifanele sizitshengise ukuthi sinawo umvutho ongasenza ukuthi le into siyenze sindawonye, ngoba ukubambana kuvele kuyinto enhle, kuyasenza sonke siphutshe entweni zonke esizenzayo ngoba simoya munye. Ogcina lapha-ke bamlisa-ke sibone sidlula seBrunapec, abantwana abancane abaningi sebezithwala lapha, kambe ngenza ukuthi abazali ukuthi abekho, bahlala bogogo, kwenzakalani ke lesi sigabeni sakho? Hayi indaba yabantwana abayenza into ezifana nalezi, siyananzelela ukuthi abantwana bayayidinga imfundiso. Ikakhulu nke ngaya ePlumtree sahlangana labanye abakhokheli bomdabuko, silenhlangano ye-Dreams lapho esinanzelele khona ukuthi le indawo iyadinga ukuthi abantwana bethu bafundiswe, ngoba into esinanzelayo abanye abantwana bahleli beyibo bodwa emakhaya bengala abazali abalabo. Khona lokho kuyabangela izinto ezinjalo ukuthi abantwana betholakale sebezithwele. Kathi-ke hatshi, umntwana ufanele akhule naye azafike ukuthi yena useyintombi, kodwa okwalamhlanje sikhanya sihlangana lobunzima obukhulu loba siyinkokheli zomdabu. Kodwa-ke siyaludinga uxhaso lokuthi ma sihlangana lento ezinje sithola laba ngasincedisa,
siyefika kulezo ndawo ezinjalo sincedakala.